istiyoruz. Bak Yaş yaşlanacağız. alacağız ama yaşlanmayacağız, Aynen. ihtiyarlamayacağız. Yaşımız ilerleyecek ama kendi yaşımızın en iyisi olacağız. Esas olan budur. Şu mesela Çinliler, Japonlar falan görüyorum. Hocam nasıl yani 70 yaşını pıt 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 nasıl yürüyorlar maşallah yani gözümüz değmesin ama. Ama bizim Anadolu insanı da öyledir. Öyle deme Nurcuğum. Bizim Evet, Anadolu insanı doğru. da öyledir. Bakın bugün dünyanın en uzun yaşayan insanlarına Amerikalılar bakmışlar. Japonya'nın Okinawa adası oradan dolayı meşhurdur. Girit meşhurdur. Başka? Nazilli meşhurdur. Bizim Anadolu'da da ömür uzundur. Bakın benim dedem, anneannemin annesi ve babası yani benim büyük dedem ve büyük ninem 102 ve 98 yaşına kadar yaşadılar. Benim annemin Tokat'taki köyünde 90 yaşından genç ölene vah vah genç gitti diyorlar. Çünkü niye? Hocam Ormanın ama ortasında onlar fiziksel öyle olarak tabii ki. çalışıyorlar. Temiz hava, hiçbir işlenmiş gıda almıyorlar. Ama geçmiş nesilden bahsediyoruz. Şu anda öyle değil Evet, tabii ki. ben Köyde şeyde tarım bile görmüştüm kalmadı. hocam. Artvin Dikyamaç köyü. Şu anda hemen arama motorlarına girip yazabilirsiniz. Müthiş bir köydü ama Dikyamaç adı üzerinde. Öyle ki mesela insanların oturduğu yer aşağıdan baktığında böyle hani bir apartman büyüklüğünde gibi yani düşünün. O kadar dik. O kadar dik ve orayı inip çıkıyorlar. 88 yaşındaki bir amcamız, şu anda ismini hatırlayamıyorum. Eğer bir yakınları izliyorsa sevgilerimi gönderiyorum. Yemek programı yapıyordum o zaman. 88 yaşındaki o amcam her gün o Dikyamaç köyünde aşağıya inip yukarı çıkıyor. Niye? Ben dilim dışarı çıktım, bir kere çıktım. Nurcuğum niye? Aşağı inemedim, teleferikle Tam indim da niye aşağı. inip çıkıyor? Hocam Amaç ne? coğrafi koşullar, amaç Ne şu. yapmaya iniyor? Hocam ne yapsın işte aşağı tarlaya gidiyor, yukarı evine çıkıyor. Bunu söyletmeye çalışıyordum. Hep bir şey. Üretmek için. Aynen. Şimdi insanı hayata bağlayan, insanı genç ve diri tutan bir numaralı faktör üretmek, üretken olmak. Bu çok önemli bir kavram. Yani boş bir hayat yaşayan insan istediği kadar sağlıklı beslensin. Yok öyle olmuyor. Yaşam sevincini sağlamak için üretken olmanız gerekiyor. Buradan sevgili Ahmet Ekmekçioğlu'na rahmet göndermek istiyorum. Geçenlerde rahmet eylesin. kaybettik. Ahmet Bey muazzam bir insandı. Sıfırdan başlayıp ticaret yapıp para kazanmış, iş kurmuş bir insandı. Ve Ahmet Bey 103 yaşına kadar yaşadı. Mekanı cennet olsun. Onu son gördüğümde bile sürekli Ahmet Bey'in projeleri vardı. Ahmet Bey üretmek ister, yapmak ister. Tamam kendi işini çocuklarına çoktan bırakmış. Çocukları 70-80 yaşına gelmiş ama Ahmet Bey hobi sahibiydi. Havuzda balık yetiştirirdi. Allah'tan izin istedim derdi. Ya Rabbim bana 100 yaşına kadar izin ver. Verdi. Şimdi 100'ü gördüm. 110 istiyorum. İnşallah olur derdi. Yani hep hedeflerini uzağa koyardı. Üretkendi. Çalışmak isterdi. Gayret ederdi. Memleket meselelerini dert ederdi. Sadece kendisini değil çalışanlarını da düşünürdü. Bakın bunlar son derece önemli kavramlar. Oxford Üniversitesi 1980 yılında yayınladı bunu. Dedi ki kendisi kadar şanslı olmayan insanlara yardım etmek için çaba harcayan insanlar daha sağlıklı yaşıyor, daha az hastalanıyor ve daha uzun bir ömür sürüyorlar. Bakın cümleye dikkatinizi Bir çekiyorum. işe yaramak. Kendisi kadar şanslı olmayan insanlara yardım etmek için çaba harcayan insanlar. Bu çok önemli bir kavram. Ben bunu şöyle yorumluyorum. Kendisi kadar şanslı olmayan diğer canlılara yardım etmek için çaba harcayan insanlar. Sadece insanlara değil, ağaca, böceğe, kediye, kurda, kuşa, köpeğe, bunların hepsine. Çünkü hepsinin üzerimizde hakkı var. Bu dünyanın üzerimizde hakkı var. Evet. Eğer biz insansak ve dünyadaki en zeki canlı olduğumuzu iddia ediyorsak, dünyadaki tüm canlılığa karşı hürmet etmeliyiz. Bu hürmeti göstermezsek, bunun gereğini yerine getirmezsek bu dünya başımıza yıkılacak. Onun için hakkımızı ödememiz gerek. Hepsinin üzerimizde hakkı var. Şu anda yönetmenim ekrana getiriyor. Yetişkinlerde kuru öksürüğü geçiren çay, öksürük için özel macun, bağışıklık sistemini destekleyen özel bir çay. Bununla beraber bir grip çayı vereceğiz ki bakın bu bir şifa kaynağı, şifa deposu ve bunları hepsini doktor tavsiyesiyle veriyoruz. Ailemizin doktoru Ümit Aktaş verecek bütün bu kürleri. Geçmeyen öksürüğü olanlar için şimdi Doktor Ümit Aktaş'ın öksürük için önerileri var. Ekrana getirelim, beraberce konuyu tartışalım, beraberce konuşalım istiyorum. Buyurunuz doktorumuzun, bizim doktorun tavsiyeleri. Evet. Bir kere ihlamuru, adaçayı evinizden eksik etmeyin. Kışın normalde biz çocukken de öyle değil miydi? Her Sobanın zaman üzerinde ıhlamur ıhlamur bulunur. kaynar, Her evet. zaman ıhlamur bulunur. Bir tek istisnası var. Geleneksel olarak benim annem de öyle yapardı. Evet ıhlamuru kaynatırdık bol bol. Bizim 2 tane de ıhlamur ağacımız vardı bahçemizde. Ay ne güzel kokar. Şahaneydi, mis gibiydi onlar. Kendi ağacımızın ıhlamurunu içerdik ama ıhlamuru kaynatmamak gerekir. Bakın geleneksel olarak Anadolu'da öyle yapılsa da ıhlamur narin bir bitkidir. Uçucu yağları bizim için kıymetlidir. Tekrar tekrar kaynatmak öyle yapardı annem. Suyu eksildikçe üzerine ekle, Böyle kan kıpkırmızı kırmızı olsun. şeklinde olmayacak, sarı olacak. Ihlamur
demlenerek tüketilmesi gereken bir tıbbi bitkidir. Bu tarz uçucu yağı olan narin bitkiler demlenerek tüketilmelidir genel prensip olarak. Kök bitkilerde yine genel prensip olarak istisnaları vardır bunların. Kaynatılarak tüketilebilir kök olduğu için içindeki etken madde çıksın diye, özellikle kuru kökler. Ama narin bitkileri, ıhlamur gibi, adaçayı gibi, papatya gibi bitkileri temel prensip olarak kaynatmadan demleyerek, yani infüzyon usulü, birazdan burada yapacağız, bu şekilde tüketmek gerekir. Adaçayı yine öyle. Birazdan Türkiye'deki adaçayları anlatacağız. Biz bir adaçayı cennetiyiz. 86 tür adaçayımız var. 40'ı sadece bizde yetişiyor. Endemik olarak dünyanın başka yerinde yok. Ben ada çayını demlemiyorum ama evde tütsülüyorum. O da Nazar güzel, için. uçucu yağları. Nazara da iyi geliyormuş, Nur öyle diyor. Hocam çok güzel, ortamı değiştiriyor. Valla bir ferahlıyor insan yani. Tabii adaçayının içindeki uçucu yağları yakarak da çünkü ortama karıştırıyorsunuz. Aslında solunumla da bir tür aromaterapi yapıyorsunuz. Alıyorsunuz Çok onları. keyif verici bir şey. Valla deneyin, böyle içiniz daraldığında evinizde ada çayı tütsüleyin. Ne bileyim, ben inanarak Eyvallah, yapıyorum tamamdır. yani. Peki. İnanarak yapıyorsanız hiçbir itiraz yok. İyot çok önemli. Bizim memleketimiz iyot fakiri. Özellikle eskiden daha çok gördük biz bunu. Tuzlara iyot ekledikten sonra iyot eksikliği azaldı ama tabii keşke rafine tuza eklemeselerdi de bunu doğal kaya tuzuna ekleselerdi daha iyi olacaktı. Rafine tuz tüketmeyin ama iyot önemli. Özellikle geçmeyen, benim hastalığım var diyenlere iyot takviyeleri tavsiye ediyorum. Doktorunuza danışarak, İyot eksikliğiniz olmasa dahi geçmeyen hastalıkta bir hafta süreli günde 2 damla, ikilik ya da beşlik Lugol solüsyonları kullanmak, bu marka ismi değil, İyot ismi. İyot'un Lugol solüsyonlarından kullanmak sizin için faydalı olacaktır. Ne yapar hocam Bağışıklığınızı güçlendirmek için. İyot bir kere bütün salgı bezleri için dezenfektandır. Peki tiroidi olanlar kullanabilir mi? İyot eksikliği varsa kullanabilir. İyot fazlalığına zaten bizim toplumda çok nadir rastlarız biz. Bizim toplumda topraklarımız iyot fakiri olduğu için iyot eksikliği çok vardır. Niye iyot fakiriyiz? Coğrafi nedenlerden dolayı. Bizim dağlarımız denize paralel uzandığı için denizden gelen iyot iç kısımlara geçemez maalesef. O yüzden bizim topraklarımız iyot fakiri. Biz iyot konusunda sıkıntılı bir memleketiz. Dolayısıyla iyot takviyeleri yapmak gerekli. Bir hafta boyunca %2'lik ya da %5'lik Lugol'den günde 1-2 damla almak, geçmeyen hastalıklarda, enfeksiyon durumunda bahsediyorum. Hem hastalığın ilk başında yakalanmayı engelleyecektir, hem de hastalığın çabuk iyileşmesini sağlayacaktır. İyot tüm salgı bezleri için gereklidir. Pankreas ve tiroid iyot olmadan çalışmaz. Örneğin dezenfektan olarak iyot son derece güçlü kullanılabilir. Ben pandemi boyunca da hep tavsiye ettim. Yanınızda iyot bulundurun, iyot damlaları. Otobüse bindim, metroya bindim, iyotlusu olsun elinizde. Hani o dezenfektan koydukları şişeler var ya. Evet. Öyle şişeler. O şişenin içine 100 cc'nin içine bir yemek kaşığı kadar sirke koyun. 2-3 damla da iyot damlatın, yanınızda bulunsun. Bindim metrobüse, herkes hasta. Maske mi koruyor? Hayır, maske falan korumaz. Kendi maskeniz sizin bağışıklık sisteminizdir. Ağzınızdaki maske nasıl korusun sizi? O maskenin gözeneklerinden virüsler çok rahat geçer. Nanomikron boyutundadır virüsler çünkü. Ne yapacağım ben? Maske kullanmak yerine sık sık ağzınıza o spreyden, yani sirkeli ve iyotlu spreyden sıkın. Hocam ben Ağzınıza yanlış mı karanfil atın. hatırlıyorum? Şurada karanfil vardı. Neredeydi? Oradan Şurada. alayım. Yanlış Karanfil. mı hatırlıyorum? Bir şey soracağım. Yani yanlış hatırlıyorsam lütfen düzeltin. Yıllarca bize iyotsuz tuz kullanın demediler mi? Ha, iyotlu tuz kullanın dediler. Tam Ha, tersi. iyotlu tuz kullanın. Evet. Çünkü iyot eksikliği var. O bir Türkiye için geliştirilmiş projeydi. Endokrinoloji Derneği, Türkiye'de iyot eksikliği var ve biz bu iyot eksikliğine bağlı guatırlar görüyoruz çok yoğun. Yumruk büyüklüğünde guatırlar gelirdi hastalarda bundan 30 sene önce. Ameliyat edip almak zorunda kalıyoruz ve hayati tehlikesi var bu guatırların, Graves hastalığının. O zaman dediler biz, herkes tuz kullanıyor, tuzun içine iyot koyalım. Güzel bir projeydi bu. Ama hangi tuzun içine koydular? Rafine tuzun içine koydular. Rafine tabii. tuzu içine değil de kaya tuzun içine koysalar da çok daha sağlıklı olacaktı. Peki biz kaya tuzumuzun içine koyabilir miyiz iyotu, ama erir olmaz Gerek değil yok. mi? İyot takviyesi aldığınız sürece tuzun Gerek içine yok. iyot konulması gerekli değil. O bir proje olarak geliştirildi ve faydalı da oldu bana göre. Karanfil nasıl kullanacağız? Karanfil. Karanfil ne yapılır? Lokantalarda hesap öderken lokantada kasanın yanında bulunur. Niye? Ağzın kokmasın. Ağzın kokmasın diye. Evet, herkes öyle sanır. Halbuki ağzının kokmasından öte bir şey daha yapar karanfil. Karanfil çok güçlü antimikrobiyaldir. Yani ağzınıza 2 diş karanfil attığınızda hem ağız kokusunu engeller karanfil, hem de yemek yediniz, zararlı mikroplar ağzınızın içinde var, o zararlı mikropları yok eder. Aynı zamanda tabii ki virüsleri de yok eder. Başka? Pandemide akıllı bir fabrika sahibi Burhaniye Edremit yöresinde bütün çalışanlarını Covid'den korumak için hepsine her gün zeytin yaprağı çayı içirmiş. Bravo, harika. Müthiş. Çok akıllıca. Niye? Çünkü zeytin yaprağı dünyanın en güçlü antimikrobiyal ajanlarından bir tanesidir. Korumuş mu? Bakteri, mantar ve virüslere karşı, hepsine karşı koruyucudur ve korumuş tabii ki. Bunda da aslında şaşılacak bir şey yok. Yeni yayınlar çıkarıyorlar. Mucize! Zeytin yaprağının virüslere karşı koruduğu bulundu. Ya arkadaşlar, Allah aşkına,
Bundan 1000 sene önce İbn Sina da zeytin yaprağını enfeksiyon tedavisinde kullanıyordu. Galen de kullanıyordu, Hipokrat da kullanıyordu. Kadim tıbbın 1000 yıldır bildiği bir şeyi siz tutup da yeni bulunmuş mucize falan, yeni yayın çıktı falan diye lanse ederseniz insana gülerler. Allah aşkına oranın köylüsü bile biliyor, zeytin köylüsü bile biliyor zeytin yaprağının ne işe yaradığını. Size artık bilimsel olarak ispatlandı falan. Bırakın bunları, çoktan ispatlandı bilimsel olarak bunlar. Hocam şöyle tek tek gidelim. Karanfili ağzımıza atacağız metroya, Evet. işte otobüse binmeden önce. Kalabalık Ağzımızda ortama girdim veya ben işte burada stüdyoda çalışıyorum. Grip olan birisi var. Ve bana da bulaştırmasından korkuyorum. Atın ağzınıza bir tane karanfil. Yanınızda tekrar solüsyonun tarifini vereyim. 100 cc'lik şişeler, spreyli şişeler var ya. Onun içine koyuyorlar dezenfektan diye kimyasalları. Sonra mahvoluyorsunuz. Herkesin her tarafında egzamalar bilmem neler. Gerek yok. 100 cc suyun içine bir yemek kaşığı sirke, elma sirkesi koyun. Evde yaptığınız sirke. 3-4 damla da iyot damlatın. Alın yanınıza. Elinizi mi dezenfekte etmek istiyorsunuz? Sıkın elinize. Ağzınızı mı dezenfekte etmek istiyorsunuz? Açın ağzınızı, sıkın birkaç paf. Onunla gargara yapın o suyla gittiğiniz yerde. Bu sizin kendi sağlığınızı korumak için yapabileceğiniz en etkili yöntemlerden bir tanesi. Üstelik sirke probiyotik olduğu için bu sıvıyla birlikte probiyotik yapınızı da desteklemiş oluyorsunuz. Kazara yuttun ne olur? Hiçbir şey olmaz. Dezenfektanı yuttuğunuzda ne olur? Bir kimyasal yutuyorsunuz. O kimyasallarla uğraşacağınıza koyun işte birazcık sirke, bir iki damla iyot. Bütün eczaneler artık iyot satıyor. Dolayısıyla burada hiç korkmadan bunu kullanabilirsiniz. İyot savaşta, cephede savaşan askerin ilacıdır. Unutmayın. Ve iyot tarih boyunca bizim en kıymetli ilaçlarımızdan bir tanesi olmuştur. İyotun tek istisnası var. İyot vücutta kolay kolay emilmez. Eski tabirle halit mineraldir. İdrarla kolayca atılır. Ama çok uzun süre ve yüksek miktarda iyot kullanılırsa iyot yüksekliğine bağlı olarak tiroid durabilir. Tiroidin çalışması durabilir. Fakat bunun olması için de sizin böyle çok çok uzun süre, yani ne bileyim en az bir ay günde 8-10 damla falan iyot kullanmanız gerekir. Ben size hastalık durumunda günde 2 damla sadece bir hafta tavsiye ettim. Onun için kolay kolay o vaziyete gelmezsiniz, merak etmeyin. Ama yine de kontrolsüz bir şekilde aylarca iyot kullanmaktan sakının. O uyarıyı yapmış olayım. D vitaminini az önce söyledim, yüzün üzerinde tutun. D vitamini zehirlenmesi falan derler size. Sakın inanmayın, D vitamini zehirlenmesi literatürde bile yok. Buradan meslektaşlarıma da sesleniyorum. Bana her kongrede ve anlattığım her derste sorulur. Hocam D vitamini zehirlenmesi. Ben de onlara sorarım. Aranızda gören var mı? Gören doktor görmedim ben. Bir tek istisna hariç yeni doğan yoğun bakımlarında D vitamini zehirlenmesi görürsünüz. Çünkü bebek 3-4 kilodur ve doz aşımı olunca tabii ki D vitamini zehirlenmesi olur. Erişkin insanda literatürde D vitamini zehirlenmesi yoktur. Erişkin insanda bugüne kadar sadece 2 vakada görülmüş. Aynı anda bizim ayda bir yaptığımız iğnelerden aynı anda 6 tane yapılmış hastaya. Niye yapılmış? Uygulama hatası. Uygulama hatası. Personel hatası. Yanlışlıkla başka bir iğne yapmak yerine D vitamini ampulü kırmış. Dolayısıyla erişkin insanda D vitamini zehirlenmesi yoktur. Gören doktor da yoktur. Literatürde yazmaz. Meslektaşlarıma da sesleniyorum. İnsanları D vitamini zehirlenmesi diye korkmaktan lütfen vazgeçin. Ben bugüne kadar literatürde 2 vaka okudum. 3.'yü okuyan varsa lütfen göndersin. Onu da okuyayım, memnun olurum, öğrenmiş olurum. Ama yok. Bugüne kadar rastlayamadım.